Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua hás gorí. Onorár muúntu házir óiyi báiyain, becá becí zoruri kessú update goijjum bóli acá gorír, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor becí becí cúkuriya gorír. Hás gorí ore aziya añárár boucómozi Ataullah sábor court match goijjé dé inor kessú olfo gorí ore, barí gorí ore, 2 minitor bútore hotá hoi félaiyum. Incállah onora fúni faribá bóli acá gorír, becí báiyain de hoór. Tóile hár báiyain dekíle dekíle de inde gíla hoilla hoñcori uçé. Ki goittám, añárar nosib fáça báiyain. Tóile in añárar gún añára gorí dé, añára ar zone honó añáráre gorí dé, nizor gún nize loi dé. Kiyólla hodúne de asé alga goríbolla mori zargói, ar hodúne de asé gola dibolla mori zargói, bañc dibolla mori zargói. Te hé hísabe te íbare foila cúrur mazé Bandorbonot loi giyé buli hoór, Bandorbonot amotto Koksabazar ziyó, court-or mazé 3 dinolla remand héngor. Tóile báiyain dua goríba hár ekzone. Becá becí manúic ókkol bañc dibolla duñror hoódde, thélibolla duñror hoódde, endilla kessú hóbor uçí aiyér báiyain. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, onora zedún asó beggúne hás gorí ore onora nizor commander sábolla, añárar commander hoilé hoó, baf hoilé hoó, duniyair mazé añárattú íba bade ar honikka nái. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla ze zeddúr faro héddur cúkuriya híballa dua goríba. Allaye gorí fare dé bandar honó kudurot nái. Honó ekkán goríbolla Allattú gorá foribó. Te hísabe onora zedún báiyain de fúniba, faille ekkána gorí share goijjó, oinno zonor hañsé zafán. Cúkuriya gorír. Allaye añárar commander sábore Allar modot loiré incállah neeli aibó de yían. Cúkuriya báiyain, dilor mazé bicí kolfona gorér. Hás gorí onora dua goríba, duar aros, dua hoó de yían bicí dhoóñr jinis báiyain. Allar mazé dua hoó de yían oddílla héttor hátiyar duniya yíanor mazé nái. Noóile soó báiyain, aijja híba eggúa Saudi Arobor mazé eggúa imamoti goijjé de eggúa héndilla razar bóinor mosídor mazé imamoti goijjé de héndilla eggúa añárar eggúa háfez sáb, aijja híba koumolla, zatilla, añárálla, onorálla. Aijja murár bútore duk faiyé de, 8 bosór, 9 bosór duk faiyé, héntu yala Bangladecór hókumotor átor mazé híbar hálottún soó onora, híbar hálottún sailé onora buzí faribá. Buzí faijjó né? Te kiyólla engori dekíle, íba koumolla, zatilla héçe uddá honó ferecani nái, áñca, áñca gán baade íbattú ar kessú nái. Buzí faijjó né báiyain? Te hétolla manúic híballa bec bec gorí dua goríba. Allaye híbar ekkán súrai ane. Kiyólla engori dekíle báiyain, añárattú híba baade ar oinno surot honókkan nái. Añárattú ín dekíle báiyain sukór faní tholomolo ói zagói. Aijja eggúa añárar dóilla endilla gorí mehénnot goríyore fura koumore rasta dahái diyé de, átiyar dóra baiyé de, cíka baiyé de, héndilla eggúa añárar murubbi. Giyé de Bangladecór mazé kiyólla engori dekíle kessú dabai ocúd goríyum, tarálla kessú mocuwara goríyum, héngoríyore báil diyóre loi zaiyóre, Rohingya yódda báil diyóre, gola diyóre, yían no dehón na, sairó dhagottú khetkheta mari mari háñcer kiyé, kiyé hañder, kiyé háñcer báiyain. Te hétolla meherbani goríyore ze zeddúr faro, ze zeddúrttu faro, héddúrttu lekáleki goró. Ar tarár héndilla midiyar mazé leikké héçe lamattú zaiyóre onora lekó, ze zeddúr faro héddúr lekó, muhábbot goré de tará, muhábbot no goré de tará thac no goijjó, meherbani gorí añára tuáñralloi honó uzan no gorír, hoijja fajja no gorír. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla meherbani gorí Allar waste nizor gal lou hoiyóre héndilla gorí híba zen tuáñra zanoré forba no gorí, maloré forba no gorí, fuain suaindor tiyag di félaiyóre, onora Rohingyalla zettót aiccó, onora Rohingyattú zeddúr faro, zeddúr fare, héddúr onorattú gorá foribó. Allaye aijja ar moton noiya gorí dahá baiyé de yíanor mazé bicí bicí cúkuriya, cúkuriya de gorí dilottú dil hañder de yían onoráre dahái no farir. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla baf báiyain, maa boinain, onora zedún asó beggúne fottí nuwase nuwase, fottí dura hát dura hát nuwas fori hár ekzon Rohingya baf báiyain de dua goríba buli añára acá gorír. Añáráre hondilla fikír loiyóre itará goródde yían onora beggúne zanor. Toi ziín niki Bangladecór pablik ókkol asé, hétarallá tuáñra bicí bicí dua goríba, hás goríyore Jamaat Islamor zedún niki alem hozorot ókkol asé, etarallá dua goríba. Toi ar de asé pablikolla becá bicí dua goríba, tará hoilla hoilla hotá ókkol hoiyóre bidibi gorí onlainor mazé saredde yían onora dekór, añára yó dekír, onora yó dekór. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, onora zedún Rohingya zati asó, Allar hañsé onora hát tuliyóre Allattú mago. Toi dusára lambaror hotá óilde, ar ekkán hotá óilde ki héen hoitó gile, zibá niki, ziín niki tuáñra Bangladecór kemor mazé maa boinain baf báiyain asó. Tóile onora zodi faro dóile no faillé no báiyain, tuáñrar gaar uore bezziti aníyore no. Gura gura 10 20 zon, 15 zon, fañs zon, háñt zon héinla héinla tuáñra manúic ókkol tíyakiyóre, héinla maa boinain tíyakiyóre zodi faro dóile no faillé no báiyain, bola zori no. Kiyá héçe camir dalal beci de añára hoi fari. Beci camir ín, ótor baáre camir ín, keñça camir beci. Bangladecór kemor mazé ín, ende ottú saf kolar de. Hotá buzí faijjó né, hín fiçar dore gom ói giyé en goddé, noóle aró bout beci goittó. Kiyólla agor sorhar noó de hétolla uá. Te hétolla baf báiyain, maa boinain, tuáñra Bangladecór mazé ziín asó, híine zeddúr faro, héddúr onora biddi aigiyóre híballa kessú hálas óibolla onora tónsu goró, Bangladecór sorharottú mukti só. Górot dói gile honó ekkán ocánti nái, gunzari nái, faida asé de. Hotá buijjó niya? Tóile hár ek ekzonor dil honó edilla no, tuáñra hoité, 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 hainte, hainte, gura fua uggúaye hañdile dud fa de. No hañdile dud no fa báiyain, yían kiyal gorá foribó. Gura fua uggúaye hañdile dud fa de, no hañdile dud no fa. Tóile kiyólla en goidde, tuáñrare yían hoidde, tuáñra ar ki goríba de? Íbare tó golai felaiyé. Allar hókum talíba neelibó, tuáñra ki goríba, tuáñrar hálot ki? Tóile tuáñra héttarán ham íbare gorí no faribá né? Íba zindigir bouwa zindigiré tiyag de felaiyé. Zindigir laiforé borbad de felaiyé. Aijja uggúa héndilla maincólla tuáñra kessú abas tulí no faribá né? Lekáleká gorí no faribá né? Ar íballa kessú bidibi goríyore duniyar muúntu ore Bangladecór sorharottú kessú rehái sai no faribá né tuáñra? Toi hétolla baf báiyain, maa boinain, onora zedún asó, fura koum zedún zati, Saudi Arab, Malaysia, Australia, Canada, zetó decór mazé nizor hókkor murubbi sábore tuáñra ki goró? Muhábbot goró de báiyain. Allar waste tuáñra zeddúr faro héddur íbare tuáñra, íballa tuáñra modot goríba buli ore acá gorír. Ar beca beci hañde de dahá zar. Rohingya zatir bútore beci hañde de dahá zar, kintu goijjat asolot zaite saile kessú nái. Kosom kosom, ziru ziru, suiya suiya. Híyan kalla hoór en goitté gile, eçé beci báiyainde telifón mariyóre hañde de asé, beci báiyainde telifón mari buzá de asé. Kintu asolor mazé kessú ham goríbolla zodi ar din tuaitó saile, lombor bollok de féle. Toi mukór hañda hodún, dilor hañda hodún, dilottú hañde de báiyain ókkol asé, ín añára de, añára siní, social media ma añára honó bekum no báiyain. Dilottú hañde de héinla manúic hodún asé. Ar hítarar fotó loi, hítarar bidiyo loiyóre, dhoilla bodhoilla viral óibolla soódde, nizottú kessú, nizor malottú kessú hóssa gorá foré. Buzí faijjó né báiyain? Te hétolla meherbani gorí Allar waste, Rohingya zati zedún asó, íba héçe asé de, onora tónsu goró, ar Bangladecór kemor mazé zedún asó, Arkanor mazé ziín niki añárar hókkolla tíyaikké de báiyain ókkol asé, tarálla tuáñra 24 gónta tuáñra háiddo ókkol foóñsaibolla zu goró, tarár dabai ocúd foóñsaibolla zu goró, tará maramari goré, tará duk far, íinor dabai hoçé far, tiañ hoçé far, foicá hoçé far, tuáñrattú iín 24 gónta iín dilor mazé gañti raká foribó. Tuáñra zodi bana añára háiyum, gúm zaiyum, añára bidecór mazé así, añárattú añárar foin tuin añára beci cúndor gorí así. Dui din tákot de cúndor gorí, ar din lati maribó de, tuáñrar mazé tíyaibolla sara uddá no fabi. Te hétolla meherbani gorí ore fura Rohingya zati zedún asó, nizor hókkor báiyaindor uzu diyan do, nizor hókkor uggúa añárar uggúa murubbi sáb, commander sáb, íbare dóri félai de, yíanolla beggúne fikir goró. Hotá buzí faijjó né? Fikir goró, goittó hoddé eri, eçé hodúne bañc dibolla neeli giyói duñrir uá. Saudi Arab mazé ki ki hotá ókkol hoói aiyé no dehó né táite ere. Ziín niki hondakur mondakur hodún asé de tuáñra tó fúinno. Dat tat cúrot dile engori niyele de híin eri, mane híin eri. Íin ki nam dóri hoi farir né, nam dóri hoile ar moto report maribo. Dat to ókkol hodún nai, oñra ókkol, íine goré dé. Te hétolla meherbani gorí Allar waste, duwa uggúa bidibi haçi féla foijjé, report maitté maitté ar bordac gorí no farile, itti itti haçi féle. Ei duniya ibár mazé hók hotá hoilé mare báiyain, hók hotá hoilé mottor beci bezzot. Duniya yíanor mazé hók hotá hoilé mare báiyain. Cúkuriya gorír, Allah taala beggúnore háir afiyotor mazé rakók, bec kom óile maf gorí diyó. Kiyólla yían hoóidde goitté gile añárattú rasta fúrai giyé goi, rasta añárattú ar nái. Yían bade, zodi yían bade oinno ekkán rasta dekó goitté gile, onora yó añáráre dahá di faribá. Cúkuriya gorír, bec kom óile maf gorí diyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.